们电站2013年开始建设，是三峡能源与华为智能光伏合作的第一个电站。我们需要保障电站高发电量，才能更好地造福这片土地，所以对于选用的逆变器有高要求和高标准。项目3期总共使用华为组串式逆变器1071台，在14至24年期间，总共的维修记录只有26条。相比于集中式逆变器，组串式是吴公司设计的，故障率会低很多。高收益和高可靠让我们后面开发建设的3期项目都选用华为组串式。我们电站也在向数字化、智慧化转型，相信后续场站运维将更加智能。10年的合作，华为逆变器助力我们实现了电站可靠运行。Collaborating with Huawei Digital Power, the Three Gorges 𝗙𝗅𝗰𝗲𝗏 has consistently delivered clean energy for years, while significantly enhancing the livelihoods of local communities. Thousands of acres of solar panels, a decade of dedication, now flourishing into boundless greenery and promise.